Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kvmnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vzíkelv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 24 ciq kèní 29 ciq vdùng taqkèní íe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq dvzv́r Tomaò kv́mnøt lùng nvng mvkv́m la kv́m yv́ng kèní bung we kv́mnøt tvrà vjø̀ng lùng svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè gvray nø ang tiq góng dvsha mvhøt vhǿm nø shì yv́ng kèní zunlv́m mvbø̀n lùng svng yv́ng lú nòe. Dvzv́r Tomaí nø Vkàngpè Yesu svng ngàò Vkàngpè, ngàò gvray wa vchàng taqsórí dvtan nø dvsha ngòe. Vrá gvray svng nø shóngnøt íe wa mvdǿm ladǿm vtoshì taqsórí dvtanò dang yv́ng lúnshìe. Vrá nø dvzv́r Tomaí nø Yesu nø gvray í lùng svng vtoshìe. Ngàò gvray wa ang tiq góng chím ku màtoshì we vzv̀ng Vkàngpè Yesuò dv́má rì svng vzv̀ng yv́ng mvyǿe. Shá mvyǿ lùng svng yv́ng lúnshìe. Ang shø̀n we taq ang wv̄r taq shv̀mshi dv́má mvyv̀ngò nø dv́má taq ngà wv̄rhàm màrvzǿngshø̀ng dv́ngte ang shvrv̀mpā dv́má vdùng svng ngà wv̄rí màmvnukngò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkv́m wae. Dvzv́r Toma nø shvlá wa dvtøp nø shvkse dvtan mvyǿe. Vkàngpè vdùng taq v̄l ring vtv̄ng shóngnøt pòngbàng dvgùng svng vpǿ vtv̄ng dø yv́ng lú nò we gø̀mlā gø íe. Dv́má rì svng ang wv̄rí shøp lún bǿà kvt gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt dvrá vjø̀ng lùng svng dvzv́r Tomaí vtoshì lún bǿà. We mvdv̀mø ngà Vkàngpè nvng ngà gvrayé wa dvbù shvwéshì weí shvgùn shvri ngò lùng svng yv́ng lúnshìe. Shóngnøt rvt Kristu nø wurgang mvdv̀mø gø̀nshaq dvbǿmshì shì yà ngì. Vkàngpè dv́má rì svng dvzv́r Toma angí ni shøp lú nò lùng nø shvdún mvlúnshì we gvray svngò shóngnøt svng ang tiq góng shvngbeí dvbù nøtní vtoshì lún bǿà lùng gø í nø shvngbe dvpvt nøtshø̀m dvbùlv́m rà gø í bǿì. Vrá nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 29 ciq taq nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́m ma mvyà ngò nìgø kv́mrì angmaqí nø ìshøt ègv̀n v̄le wa Vkàngpè dvkv́m yà ngì kà svng gø tá lúnshìe. Shǿm yǿ we taq dvzv́r Toma dø nøngmaq gø ang dvkv́mkà lvpkà dvrá rì dv́má rì nvng gø̀mlā rì svng vyv́ngshaq ká mì vtoshaqì taqsórí mvkv́m lakv́m kv́mnøt mvdøng we lvpat taq cúnshì we mvílv́m rvt vyáshì ràìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesuí shør we døngman we kv́mnøt tvrà vdùng taq dvzv́rrìí màyvpshì dø kv́mnøtní vdv́ngshì nònggùng kùngà lushì nø cv́n dvgøm shvkse wáshì yà ngì padø dvzv́rrìí shør we døngman we Vkàngpè kv́mnøt tvrà vdùng taq nøngmaq shvngbe gø kv́mnøt tvrà taq màyvpshì dø Vkàngpè dvrá mòngkàrì svng cv́n dvgøm shvkse wáshì taqsórí gvray dvgùng svng shvring shvtaq júrøt dvzaqshì taqsórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushàí shvngbe svng wa. Nøngmaq Rvwàng dvciq nø shìgòng dvm mòng køni mòng høqshøt bǿshà. Gvray jejú nøngmaq dvciq rì vtolúm bǿshà. Vdè pv̀n cèrì Gvray jejú laq mànàí. Mònggv̀n rvgaq bigwvr tong tàì vl nø shóngshàì Rvwàng cèrìe. Vdè pv̀n Vdòng taq màshòng màyò vshvzér kè we lama. Kòngashá vnøt svng rì kà nònggùn zí màni. Tiqdvpcè tiqbè tiqmècè wa íshv̄. Mònggv̀n rvgaq bìgwv̀rtō tàì vl nøng shóngshv́r Rvwàng cèrìe. Vdèpv̀n kàru nvng vdèpv̀n làyà svng rorìn shvróngì. Vlì zv̀ng taq vdèpv̀n shóng nøni vzø̀mì. Vhvng shìgòng kèní nònggùn lushì nø tiqcè tiqmè mvngūshì nø mòdvrá. Rvnaq nònggùn zaqpà dø dvcì cèrìe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Vhvng shìgòng kèní nònggùn lushì nø tiqcè tiqmè mvngūshì nø mòdvrá. Rvnaq nònggùn zaqpà dø dvcì cèrìe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Vrv̀m vrá í lòng nø dvcì dvpvt jórlv́m nònggùn íe. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà deni tā lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē mòngkà taq nø angdèò lvpat tvnù mv̀nggá svng kadø vrv̄ngshìlv́m wa we kà go dòng taq dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø lvpat tvnù mv̀nggá svng wa we zaqlè tvrà taq dì we vsvng rì wa íshàe. Tiqni rvtø̀ taq we tvnù mv̀nggá svng jol lún tuq lúnlv́m svng shóngshàì we wa íe. Vsvng mvril vrv̀m taq we mv̀nggá nø gv́lshàì we wa í nø we tvrà taq rip nø dvzaq dvkv́ngshì we wa íshàe. Yadø angdèò lvpat tvnù mv̀nggá svng jol lún tuq lúnlv́m wa we nø yvk we tvrà tiq lòng nø mø̀í we svng cingshashì nø nøtkù ngàí dvzaqshìlv́m wa mvdø̀ng vchak longe. Wedø lvpat tvnù mv̀nggá rì taq English ku long range nvng short range wa we rvtø̀ angdong nvng rvtø̀ yv̀nggúng mv̀nggá wa nø vní pv̀n vl longe. Rvtø̀ angdong mv̀nggá wa we nø nvpni, pvngni, mø̀íni tuq ra we nǿngrì vdòng wa we rvtø̀ angdong taq tvnù mv̀nggá svng jol lún tuq lúnlv́m dvpvt í rvt nø welòng svng nø angdè tiq góng taqkèní shø̀rshú vgo tiq gǿ ku dvzaq dvkv́ngshì nø we mv̀nggá svng nøtløpshì nø dvzaqshì rà we íe. Rvtø̀ yv̀nggúng mv̀nggá wa we taq tuq ra we 5 nǿng mø̀í ni 10 nǿng taq kadø bǿn dvzv́r mvyǿe wa we shø̀ngran yøpnvng í longe. American gv̀mzø̀ koqkv́m pè Ronald Reagan shø̀n yà ngì we taq ang nø Republican Party vsvng tiq gǿ í we taq nøngmaq nø Republican mv̀nggá yøpnvng shø̀ngran rì gv́lshàì we wa laq mvwáshàì wedø wa a lì we í nìnø krvt zǿmlv́m wa í longe. Gv̀mzø̀ koqkv́m rìò kàru tiq lòng taq angdè tiq gǿò lvpat tvrà mv̀nggá svng gv́l mvsháshì we vsvng nø zǿm vnǿn longe. Angdèò nøt mvcø̀n kùngà rì svng dvshvtshì rà longe wa nø vrū yà ngà we yv́ng lúnshìe. Ang vdè tiq gǿò tvnù mv̀nggá rì svng jól lún tuq lúnlv́m dvpvt tøp wa wá dvzaqshì rà longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà dvpvt nv̀mlat wulaq tvrà nø vchak we yv́ng lúnshì longe. Welòng dvpvt angdè nø wulaq bv̀nlì rì wa nø pø̀lálv́m svng wa wá vdue ma. Mø̀í ni paqzí cv̄nshì dá ngí we paqzí rì taqkèní pø̀ gv̀msùng rì lúnlv́m høq wá vdue ma wa lòng svng dvtøpshì rà longe. Vrá nø angdè nø kadø bǿn mvyǿe, kadø í we bv̀nlì rì wá vdue wa lòng svng shvngshvng wa shìpvn washì nø wá dvzaqshì rà longe. Wedø dvgǿshìshaq í bø we bv̀nlì dvlà rì svng gø wá dvtøp mvbvt kazì dvng nø wá vdvng bøì vrá kazì dvng svng vrá wá vdue wa lòng svng gø dvtøp nø yv̀ng màdvt dvzaqshì rà we íe. Wervtnø ang vdèò lvpat bv̀nlì tvnù mv̀nggá nø kadø í we kadv́ngte te we rì svng cíngsháshì nø we tvrà svng kadø dí rà we nvng vhǿmshì rà we bv̀nlì døngjá rì svng wá dvzaqshì rà we mvtaq vsvng rì nvng gø vdu vbóng dø v́l vdu we svng cíngsháshì rà longe. Weyv́ng kèní wa angdèò bv̀nlì tvrà mvtú rì svng tøp nø wá vdu we íe. Wedø angdèò lvpat tvnù mv̀nggá rì svng nø angdèò cíngrv́l nøt kèní yuqyà dø mv́nshì nø tvrà tongshì weí vrv̄ngshì rà long we íe. Wedø wáshì lòng wa angdè lvpat tvrà dvpvt té vtv̄ng we lvpat tvnù mv̀nggá svng vrv̄ngshì we tongshì we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv̄ng nà ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mv̀nshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàl zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, Gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat lé, wawa dø lé vm lé. Zìlàng ré lvpat lé, tvnshì kvt nønglang màvl. Zìlàng ré nà lvpat, Gvray lvpat èzíshì. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni dø tiqni vlíng mv̀nshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàl zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò Zìlv̀ngré lvpà nø wawa dø lè v̄me. Zìlv̀ngré lvpà nø tø̀nshì kvt lúnlv́m wàá. Zìlv̀ngré nà lvpat rè dvpvt èzíshì. Zìlv̀ngré lvpà nø wawa dø lè v̄me. Zìlv̀ngré lvpà nø tø̀nshì kvt lúnlv́m wàá. Zìlv̀ngré nà lvpat rè dvpvt èzíshì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø shá rà rì svng dvtøt tvlēlv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø shá rà rì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlàcè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpvn zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvshà we í rvt dvgøqshì rà mvlun nò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvrà taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wà taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhū mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m lòng v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq tashì bøsha we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgáng mvdv́m shí kv̀m yà ngì lò. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø̀ò we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng svng tø̄m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Ang kakvm vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø̄ò we shèlóng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mv̀nshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mv̀nshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m